Okay guys, ito na. Welcome to Mount Pingas sa Pakil, Laguna. At ito na napakagandang view nga sabi nila. Ayun no. Pinangkitin Laguna de Bay. Ayun no. Tapos ayun yung Pililla Windmill Farm. Ayun no. Ayun yung kulay puti. Yun, Windmill Farm. Tapos ayun yung highway oh. Diba? Jaran, jaran, jaran. Ano ba meron dito? Tingnan natin. Para na siyang tambayan. Ayan. Amen, amen, amen. Alright. Jerry.